Chwng tini panda Devendra Chowpara, West Belsora, chini organization duita, chaita organization, duita organization ni ah jaga kaisa panda tongmani, kamini lukurok bai chwng kisa kok salaina hwnwi tini borok chini kok rokno khnana bagwi chwngno ringjak tongo. Abo balukjak thangnai 11 tarik din 2025, o dino, o salo chwng requisition submit khaijak, hingkhe already program setting khaijak. O program tini khlaina tongmani, hai phano miya hothat pira horo information mankha je chini langma, chini je Tripura Student Federation, chini borok hingkhe chini merudondo hinwi mano, borok dabi khai tongma jorao, o dabi no chwngbo somorthon khainani bagwi nai. O nini chini je tinini panda no chwng mwthakha, mwthagwi rikha. Khe abo porborti somoyo nangkhe chwng khlainai hinwi tini ma mwthakha bono. Tam bagwi hinkhe belai nangkukmani chwngmo je bwsano twinai chini mani kokno twinai sal kolokma romwi andolon khlaijak abo tabukni simiya, abo tabuk phano solution wngya kho. Hai phano chwng 4 tarik, 4 tarik September Delhi o chwng accord wngkha 2024 o, o accord o bo chwng language, culture, nini identity kwbangma manwi phaijak, phiyaba abo tabuk implement wngya kho. Hoito abo next meeting rogo, joint JWGC meeting o discuss wngnai, daitin abo wngnani wngthong India central government, Tripura state government thani obono chini request, obo immediate jahate o bwsani twinai tei andolon khaina nangya twino, jahate Tripura ni Honorable CM, Chief Minister Doctor Professor Manik Saha, bobono gosi naha nangthung, abo Tiprasa ni kaisa hamkrai, Tiprasa ni kaisa bobisot, abo chini hani, abono chini nango, o bwsa chwng aboni bagwi Tripura Student Federation je tinini je strike dak wngmano, chwng abono support khlaio, o support no chwng jodi manya swngno borok jodi khlai tongo hwnkhe chwng abo support khlai thanai. Chwng abo chengra saya, chwng o chaita organization ni bising je accord khai phainani bisingo chwng o duita organization chwng support khainai. Tang khe chini nangkukmani central government, Tripura state government bobono salai chwng o dabino jehetu written ni babe twi phaijago, abo tabsuk jora pending no wngwi tongkho. Haini bagwino chini merudondo hinmano Tripura Student Federation borok je organization twinai dakungmani, o dakungmano chwng support khlaio. Thank you, hambai. O kamini bumung khe Belphang. O Belphango tabuk chini oro kwbangma lukurok tei netarok oro tabuk achukjak chwng nukphaikha phainai. Oboni twinai chwng bo belai kheno khakchangkha. Khakchangkha bolte chwng aro chini je chini student organization rok je demand no twinai, chwng borok bai bo tabuk salainai, abo tabuk se update wng tongkha chwng siyako. Main hinkhe chini nangkukmani abo to chengraya, abo kubui. O kubui no jahate central government, Tripura state government jesa khe phano o chini bwsa, chini mani kok abo approve khai rijana wngthong jate jate no, jahate chwng Tripura o santini batabaron jahate phainani jahate osringkhol wngya twi, tini no jahate abo ekta solution wngnani wngthong. Oboni bagwi chini organization theke chwng National Liberation Front of Tripura original group naiwi chini thani chwng request khlaio. Hambai. Thank you.